Shvngbe kaq svng pà mvrá, dìni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Mati lèga 26 tø 14 ciq kèní 25 ciq høq, tàì nø vdè gønshaq nònggùn lushìlv́m wàí. Yudaí Yesu nv̄mv́m mò we. Wedvgvp 12 pè tǿò Iskaru pè Yuda nø shvrúngshú vjìrì yv́ng dìá mì nø, ngàí namaq wur svng Yesu tvlē ngv̀m nò nø, namaqí kadv́ngte èzíshì nì ma v̄lòe. Wekvt angmaqí ang svng gv̀msòng 30 lvp ngú ngòe. Welvng kèní kukaq angí nø angmaq wur taq Yesu tvlēlv́m rurá rà we rvtø̀ lá pv̀ng ngòe. Zidùng shv́l v̀mbwe nv̀mlvp ni taq coqcv́ngrì nø Yesu yv́ng dì ráì nø, shvlē bóy v́mlv́m nøngmaqí nà dvpvt kayv́ngø dvgǿlv́m nà èshòng ma v̄lòe. Wekvt angí wamà taq nà hø bǿnøng we vsvng tiq pè yv́ng èdìvpnøng nø, ang svng yadø èv̀lnøng. Shvrà pèí ngà rvtø̄ tuq ráì, ngà nø nà chø̀m taq ngà coqcv́ngrì nvng tiqdø shvlē bóy v́mlv́m íe wàe èv̀lnøng v̄lòe. Wekvt coqcv́ngrìí gø Yesuí v̄lò dø tiqdvchá wàò nø, shvlē bóy dvpvt dvgǿòe. Dørø̀m høqá mì dvgvp ang nø coqcv́ngrì 12 pè nvng tiqdø v́mlv́m nàrunge. Angmaq v́mpà v́m dvgvp Yesuí, ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, namaq taqkèní tiq pèí ngà svng ènv̄mv́m bǿshàe v̄lòe. Wekvt angmaq nø vtv́ng kèní nøt dvsha lóngì nø, tiq gǿ nø tiq gǿí ang svng, Vkàngpèá, ngà nø mv-ǿngà we mv-í ma wa røt lúnge. Angí vtv́nò nø, ngà svng ènv̄mvp pè nø, kugum taq ngà nvng tiqdø zøngv́mshì pè íe. Vsvng angcè pè nø, kàru taq angdang vrū yv́ngà dø tiqdvchá ni di vdø̀á mì. Wedø ínìgø vsvng angcè pè svng nv̄mv́m mò pè wepè mv̀ng nø mvhøq lúnge. Wepè mvgàl yv́ngò nìnø ang dvpvt té shvla we v̄lòe. Ang svng nv̄mv̄mlv́m pè Yudaí gø, Rabiá, ngà ǿngà ma v̄lò ke, angí ang svng íe, nà wa èshǿnshì bǿì v̄lòe. Dìni Gvray dvbùshv̀ngkà tá lónì we shvngbe kaq svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.